Azul fell-awen, nuɣ tannumi yal tikkelt ad yemmet akkaki udem akkaki yettwassnen deg Iqbayliyen, Imaziɣen s umata, ama di tsekla, di tussna, di tsertit, deg waddal, nettawi-d ameslay fell-as. Addal, ussan-agi ad d-iwweḍ usali n tmettant n usleɣmay aqbur n JSK Meḥyiddin Xalef. Nekni nuɣ tannumi yal tikkelt ad d-nawi ayen akkaki yiwen i yettwassnen akkaki nneɣ, akkaki nettawi-d akkaki ladɣa deg waddal, nettawi-d win i t-iqurben, win i yuraren yid-s, ma tecfam, Dali Racid, newwi-d win yurar yid-s Ǧebbar Ɛebderrezzaq, Serbaḥ Mehdi, ma tecfam, newwi-d aneɣmas, un journaliste i d-imeslayen fell-as. Ar taggara, tikkelt-a nenna-yas Meḥyiddin Xalef, ahat ad wen-nawi yiwen n wudem i nessen nneɣ, iqeddec yid-neɣ di TV5, maca yudder di Lezzayer Tamaneɣt, anda yella Xalef Meḥyiddin, iwala akkaki d win iḥemmlen aṭas JSK daɣen, d win tt-ittabaɛen asmi yella meẓẓiy, yessen mliḥ akkaki amek i qqaren s tefransist les rouages, neɣ ayen iḍerrun di les coulisses di JSK di tallit n yiseggasen n 70, 80, netta ɣ-d-yinin d acu d tamuɣli-ines, d acu d taɣuri-s Xalef Meḥyiddin, waki d Yazid Ǧerbi Buɛini, azul fell-ak. Azul fell-awen, azul fell-ak a Racid, tanemmirt ɣef tinebgi-agi. Yazid, Xalef Meḥyiddin ilul di 44 di Lmerruk, asmi yella mecṭuḥ, ilul dinna, yetturebba dinna. Neẓra aṭas tiwaculin n At Yanni, waki yiwen deg-sen d amaru Mulud Mɛemmri, zgan di Lmerruk yiwet, di tallit-nni n iseggasen n 30, 40. Xalef Meḥyiddin, tawacult-is yiwet gar-asent, yetturebba-d di Lmerruk, yurar di Lmerruk, maca di iseggasen 67, yusa-d ar Lezzayer, anda akka yurar d terbaɛt n JSK, yuɣal d asleɣmay-ines, daɣen d win i yellan di Lezzayer Tamaneɣt. Ččina neẓra di Lezzayer Tamaneɣt, tenniḍ-iyi-d belli d win i tettabaɛeḍ kiki les coulisses akk icudden ar JSK di Lezzayer Tamaneɣt, a wi yufan ad d-tmuqleḍ, ad d-tiniḍ keččini s tmuɣli-inek, d acu-t Xalef Meḥyiddin ɣur-k? Kini Xalef Meḥyiddin yefka-yaneɣ aṭas, ami yella deg uqerru n JSK, tella JSK Jumbo Jet, tella terbeḥ tugar yakk les équipes n Lezzayer. Dɣa akken i yettali zzux fell-aneɣ, ɣur-neɣ akka di Lezzayer ɣef wiyaḍ nniḍen. Ulamma, ihi, nekkini ferḥeɣ aṭas mi lliɣ, mi ttwaliɣ akken JSK trebbeḥ. I wagi yakk d Xalef Meḥyiddin, xaṭer d netta amek yella i d-yettawi, yernu yettqellib anwa Iqbayliyen, les joueurs iqbayliyen iẓewren, il faisait le recrutement. Ihi, nekkini wagi ẓriɣ, xaṭer nekkini anda zedɣeɣ di Lezzayer Tamaneɣt, zedɣeɣ ur ibɛed ara anda yezdeɣ Ǧamal Mennad. Yugar-iyi Ǧamal Mennad, meɛna nekkini neẓra Ǧamal Mennad yella yetturar di CRB, xas akken d ilemẓi. Yella yettwassen di lḥuma-nneɣ, ami yella di lycée Ɛmara Racid, xaṭer netta yella yesselḥay, yesserbaḥ lycée Ɛmara Racid di ddabex. Ihi, neẓra amek Meḥyiddin Xalef yebɣa ad d-yawi Ǧamal Mennad ar JSK. Donc, nekkni di lḥuma nsell akka atan yella yetturar akked CRB, Meḥyiddin Xalef yebɣa ad yawi Ǧamal Mennad ar JSK. Nekkini cfiɣ ass amezwaru mi yurar Ǧamal Mennad di JSK, yella d ilemẓi, lmatch amezwaru-ines, c'est la Coupe d'Afrique. Xaṭer iruḥ, il l'a recruté en milieu de saison. Ur ẓriɣ ara ma tecfam, lmatch amezwaru-ines, la Coupe d'Afrique. Ihi, d acu ad d-uɣaleɣ ɣer le recrutement, ad d-rnuɣ ɣef le recrutement, yella daɣen Ayt Muhub, Muḥemmed Ayt Muhub, netta daɣen le gardien n l'MCA. Ur d-iruḥ ara di lḥuma, d acu d-qqaren, yebɣa ad t-id-irekruti meqbel Serbaḥ. Yebɣa ad t-id-irekruti. Maca ur iruḥ ara Ayt Muhub. Ur iruḥ ara JSK. Ayt Muhub, mmi-s n At Wasif, iẓuran-is Leqbayel, ssnen ccini yemma-s et tout, neɣ akka? Dinna. Ihi, wagi, bɣiɣ kan ad t-id-iniɣ ɣef le recrutement, et c'est très important. D'ailleurs, akken i d-yewwi Zivotko daɣen, winna daɣen i d-iban belli Meḥyeddin Xalef iwala belli Zivotko iẓwer. Et d'ailleurs, llan wid i d-qqaren lweqt-nni n Jumbo Jet, mačči d Meḥyeddin Zivotko, meɛna Meḥyeddin qui a créé la structure. Belli le recrutement, kini bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef le recrutement, akken ad twalim belli Meḥyeddin Xalef iẓwer aṭas dans la vision globale. Daɣen wagi, ẓriɣ ma ɣer ma qqareɣ ɣef les articles ttmeslayen ɣef, ttaken tajmilt ɣef Meḥyeddin Xalef, ur d-qqaren ara belli le recrutement kabyle, il était important fell-as. Akken ad d-yawi arraw n Leqbayel, il y a des exceptions, yewwi-d Icawiyen am Dawed, Dwadi. Dwadi, Buqadum, akked Ɛwis. Mais le recrutement kabyle, d ayen iẓewren, yernu d wid-nni ma d-ttasen les joueurs-agi am Fergani, am Ǧamal Mennad, Meddan, yettawin zzux-nni n Leqbayel, xas ulamma bdan urar-nsen di Lezzayer tamanaɣt, di les clubs nniḍen. Meɛna ma d-asen ar JSK, ar tura, medden ad ttun belli Fergani yurar di Nnehd, tellement ul-is yefka-t i JSK. Mennad, si CRB. Ihi, twalam, d wagi, nekkini, Meḥyeddin Xalef, d netta yefkan, yewwi-yaneɣ-d, yerna-yaneɣ deg wazal i Iqbayliyen di Lezzayer tamanaɣt, imi JSK trebbeḥ akka. Même di Tefriqt, ula di Tefriqt. Ma d-nemmager dagi di Kanada, ad nemlil Ifriqiyen nniḍen, ma d-ini seg wansi-k, ad s-iniɣ nekkini d Aqbayli, ad d-ini JSK. Iga-yas isem deg unnar n yiɣallan. Iga-yas isem, ihi, di Tefriqt, nekkini ad iniɣ yakk wagi d Meḥyeddin Xalef. Ad d-rnuɣ ayen nniḍen, daɣen mi d-teṭṭef l'équipe nationale n Lezzayer, mi tt-id-iṭṭef, netta i tt-isselḥan, isselḥayen. Illa i d-ittawi Leqbayel, les joueurs n JSK, ten-id-ittawi ar l'équipe nationale, Izzayriyen nniḍen i s-qqaren llan les joueurs iqbayliyen ur sɛan ara le niveau akken ad ilin di les joueurs, d tismin, wagi, d tismin, mačči d ṣṣeḥ. D tismin ay d-qqaren ɣef Larbas. Xaṭer tecfiḍ ɣef Kwisi, ay d-qqaren Kwisi xir n Larbas. Alors que c'est pas vrai. Premièrement, ça se compare pas. Yiwen, c'est arrière gauche, wayeḍ arrière droit, Larbas arrière droit. Meɛna, tella tismin. Dɣa la Coupe du Monde-nni n 82 historique, anwa tafeḍ l'équipe africaine ad irebḥen contre l'Allemagne, la puissance akka. Il yerbeḥ deux matchs avec le Chili, daɣen yerbeḥ. Avec Chili, avec l'Allemagne. Et d'ailleurs, amek illa yetturar, yurar Fergani, Daḥleb au milieu de terrain, ar tura, wid ur ḥemmlen ara JSK, i s-qqaren ayen mačči d Ben Ccix, meɛna yeṭṭef, yeẓra Meḥyeddin Xalef, yeṭṭef di son analyse, yesleɛb les meilleurs joueurs, et ar tura nezmer ad d-nini d Fergani i yugaren Ben Ccix, i yugaren, et les Mansouri, i yugar Kwisi, ẓriɣ ara, nekkini ad s-iniɣ, donc wagi, c'est pour tajmilt-agi Meḥyeddin Xalef, il est aussi, yettaṭṭaf, xaṭer il y a eu des pressions akken ad ad yesleɛb wa neɣ mačči wa. Ihi, Meḥyeddin Xalef, il y a donc le sérieux, le recrutement, enfin, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, le recrutement de JSK, d Iqbayliyen n JSK, yeṭṭef di, xaṭer yeẓwer di tactique et l'analyse, donc yettaṭṭaf xas llan, ils essayent de, ad s-inin sleɛb wagi wala wagi, netta la yettaṭṭaf, yesleɛb win imyurar, netta iwala xir n wiyaḍ. I daɣen yiwet tikkelt, nekkini lliɣ ttruḥuɣ ar le 5 juillet, ma yella l'équipe nationale s'entraînait di le terrain, l'annexe n 5 juillet. Walaɣ les entraînements amek Mḥiddin Xalef i ten-yesselḥay l'équipe nationale. Yiwet tikkelt ur yelli ara din. Donc, d les adjoints-ines i ixedmen, c'est d le cirque. Llan kan itturaren imyuraren-nni. Dɣa dinna i fehmeɣ Mḥiddin Xalef, ziɣ mana ma d yili din, c'est la discipline. La discipline. Xaṭer nekkini walaɣ-t, uɣeɣ tannumi t-ttwaliɣ yettunṭrinin di le stade annexe n 5 juillet. Yuk l'entraînement sérieux et tout, yiwet tikkelt ur yelli ara da. Ah, nniɣ-d ziɣ mana d Mḥiddin Xalef yeṭṭfen qui fait la différence. Ziɣ mana, wagi xaṭer ma twaliḍ kan akken, dɣa nniɣ ziɣ mana netta yeṭṭfen taflukt. Atan ihi, bɣiɣ ad d-rreɣ tajmilt du sérieux et de la brillant, argaz-agi brillant di ddabex. Tanemmirt-ik a Yazid, tagi d tajmilt-nneɣ tamecṭuḥt kan tawezlant ɣef Xalef Mḥiddin i d-yeǧǧan isem-is deg umezruy n waddal aqbayli wala n Tmazɣa s umata. Tanemmirt-ik a Yazid. Tanemmirt. Akka, ihi, ad wen-d-iniɣ si tama-w, qqimet di talwit.